Okay, so welcome po sa programang Pag-Urlayan Ta. Take credit po yung mga kasama ko na sila talaga ang nagpapagod para makapagbigay po tayo. Makatao kita ng quality na content sa mga pagiribata, sa mga kababayan tayo di sa Naga and sa mga nagdadalan sala. So, salamat pong maray sa pag-anduyog nindo. 1 year ang programa pong Pag-Urlayan Ta. Kung ako kanto ang nag-i-interview, ngunyan, ako naman ang i-interviewon. Napapanahon, anong ordinansa po ang naipasa mo may ginaaraman sa COVID response kan syudad? Dua po ang sakoyang naipasar na mayor na ordinansa. Number 1, itong anti-discrimination sa mga frontline workers igdi sa Naga City. Ini po tangarig to provide them protection, ample protection. Kung igwa man po ng mga pambabastos, pagbubuli, and iba pang form of discrimination. And ini po encompassing sa kabustang health workers, not only health workers kundi sa iba pang mga nagtatarabang tangari pong ma-ensure ang sa tuyang ma-reduce ang sa tuyo pong COVID incident sa Naga City. Pangadua, which is equally important, iyo po ning Naga City Community Employment Ordinance. Ini po nagtatao ning trabaho duman po sa mga nawaran ning trabaho during the period of pandemic. Ang initial budget po kani napig-alokar kang sanggunian as pig-aprobahan po ni Mayor Nelson Ligacion 10 million pesos, then an additional of 3 million pesos to provide jobs duman po sa mga mahing trabaho. And ini po dahil ko man po ni magigibo kung bako po sa mga kaibanan ko sa Sangguniang Panlungsod. The entire team kang Sangguniang Panlungsod, the Vice Mayor to the City Mayor Nelson Ligacion. So hopefully po nakakatabang ini hanggang Sanggunian to address squarely ang sa tayo pong COVID problem dito sa Naga. Health and sanitation po, ano ining the mental health care ordinance of Naga City? As in, ano ang mayor na obheto ka ini? Obheto po kani na mata ng kita ng komprehensibong serbisyo sa mental health. Kadto po kaya ang mental health services garo adjunct service lang kang sa tuyang total health service kang Naga. Sa kanya po, igwa na siyang separate na ordinansa, distinct from the other services kang City Health Office. And I take credit po na na-ikrap ining ordinansa ini sa tabang manggiraray kang mga pagiriba ko sa Sanggunian and kanstoy po nga ginagalangan na alkalde. Ano beto po kani, yun na bako lang na kundi masustain si mga pigigiribo kang syudad and si mga gigibuhon to ensure, lalo na po na panahon ng pandemya, mas kinakailangan na po natin na talagang matuunan ng pansin ang ating mental health, yung salud mental ng mga kababayan ta. Starting from sa mga bata hanggang sa mga adult. Ano po ang pinaka-difficile na ordinansang nagibo mo may ginaaraman sa good governance? Pinaka-difficile po, ito pong pag-establisar kanipong internal audit service in the city of Naga. Bako man po kayo akong abogado, bako man po akong CPA, kaya po kang pigakarap ko po ng ordinansang ini, which was eventually approved by the Sangguniang Panlungsod. Laag ko po ang sadiri ko sa sarong bilang abogado, as in sarong CPA. Ang Naga City po, bistado kita sa good governance. Kadakol po kita mga innovations. Pero mga kamundo po, minsan, nagkakapirang beses na minsan nasisitar ka kita kang Commission on Audit o COA, mga audit memoranda, audit memorandum, na nagsasabi na kadakol kita mga transgressions or mga deficiencies, mga violations sa mga existing rules and regulations pag-abot sa internal auditing system, as in iba pang even si planning, kaya nasisitar kita duman kulang ay kamo sa tultol na pagplano, sa ibang mga pag-implementar mayo duman sa napagkasurunduan na plano. Kaya po ining Internal Audit Services Office igdi sa Naga, which was established through Ordinance 2021-016, will ensure na ang gabos na opisina kang City Hall, ang gabos na barangay, nagsusunod duman sa mga regulasyones na sasabi kan mga maliba-ibang mga batas. Sa buong Bicol po,
pang duwa pa sa nakita na nagkaigwan ning arog kani as in nag-establisar ning opisina ng Internal Audit Service hindi po sa inspection. Anong ordinansa po ang maipagmamalaki ni Kagawad Lito del Rosario pag-abot sa disaster management? Ang sa tuya pong mga kababayan digdi sa Naga in the past years, nagkaigo kita ng extensive na mga drills, mga training, tangari po makapacitate ang mga kababayan ta. And day kuman po ni magigibo kung day ang bilog na suporta mula kang panahon po ni Mayor Jess Robredo, ni Mayor Jambongat, ingon niya po ni Mayor Nelson Ligacion. Gabos po sinda na contribute kung taano po nahaman ta ining mga arog kaning mga legislasyon. From the point of view na yaong kita sa executive, pasiring po sa pagiging legislador. So sa mga experience ko po kadto kan mga panahon, yung mga naunang mga experiences natin ay naisulat natin sa pagiging ordinansa o isang batas dito sa Naga. At ito na yung mga ginagawa natin ngayon. For example, yung pag-training sa mga isang miyembro ng pamilya dapat may training sa basic life support. Mandatory po yan dito sa Naga. Kasi kung magkaroon na po ng mga problema, at least mayroon tayong isa sa loob ng isang pamilya na marunong sa BLS. Marunong na kung ano mga gagawin para makatulong eventually kung may mga problema. So ito po ay nung nakaraang mga taon, nagkaroon po tayo ng mga drills na ginawa, mga inter-school drills, inter-barangays, inter-organization, even Boy Scouts, Girl Scouts, mga drivers ng Padjak, Trimobile, e-trike, etc. etc. Lahat po sila nagkaroon ng basic knowledge on basic life support. And ako po ay natutuwa bilang main author ng ordinansang ito kasi alam ko po at the back of my mind and sa mga kasama po natin na confident tayo na kung sakaling may mga malalaking mga problemang mangyari, at least itong mga kababayan natin may kaunting kaalaman sa pagsalba ng buhay. Pagpadangat po sa mga miyembro kan LGBTQ, paano tasin napig tatabangan? Ito pong itong SOGI ordinance na surat po ni Councilor Nene De Asis and the Kylie Tripulca na pig back up tama po. Ito po nagpapahiling kan talagang komprehensibong programa para po sa mga members ng LGBT. Now, ako po bilang membro kang konseyo, nagpasar po kita ng ordinansa tungkol sa pagbugtak ng LGBT welfare desk sa Naga City Hall. And iyo po ang pinaka-primerong ordinansa pigpirmahan ni Mayor Nelson nganing 2021. Tangari pong matabangan si mga yaon po sa grupo kang sektor kang LGBTQ igdi sa Naga. Tangari pong atis may madudulukan sinda na opisina, may madudumanan just in case pong may mga problema sinda and dahil mag-aalangan. And daw po ako ngunyan nagkakapirang barangay, almost all na barangay igdi sa Naga may mga organized ng mga LGBTQ organization. And sinda nagpapakusog kan sa ilang mga grupo. Napapanahon po na suportahan tayo ni mga grupong ini dahil parte sinda kan sa tuyang komunidad. Igwa po ba kitang ordinansa para sa mga miyembro kan urban pool? Iyo po yan ang saro sa pinaka-latest kong ordinansa. Ini pong pagpakaray kang opisina kang Housing and Settlements and Development Office. For a long time po kaya ining opisinang ini nagpapunksyonal sa pagilang ni nagkakapirang tao. And burden sa kang kadakol na reklamo tungkol sa urban poor. Ngunyan po, labo-labo ang pag-expand kang syudad to accommodate ito pang ibang mga request tungkol sa urban poor. Ngunyan nahiling ta po na ang saro sa mayor na problema kung taano dahil tatulos sa address ang concerns kang urban poor, ito mismong opisina nag-i-implement kani. Kaya eventually po naipasar ta itong an ordinance affecting functional changes sa laog kang HSDO igdi sa syudad. Iyo po niyan saro sa pinakahuring ordinansang naipasar. Kampanya kontra illegal na droga. Paano ta ini tinutulong? Saro po sa mga mayor na ordinansa ko kang 2018, iyo po ning pagsurat kani pong localized values-based anti-drug curriculum kang syudad. Dakol pa na din nagtutubod kani sa kadto na pwedeng hiroon o itinker kang lokal na gobyerno ang national anti-drug curriculum. Normally po ang curriculum pigsusurat kang mga writers duman sa central office and ang implementation kaya kinakascade through Curriculum Implementation Division kan maniba-ibang division offices sa buong Pilipinas. Kang sinusurat ko po ni and pig-introduce ko ni sa Sangguniang Palunsod, dakol po sila nagtutubod. Kailan kang pig-present ko na sa inda si basihan na pwedeng gibuhon ini after several months of
discussion, nagtubod po sinda. Naugma po ako dahil ang regional office kang DepEd nagsurat sa LGU Naga, pigo-comment ang LGU Naga sa inisyatibong ini. Also, the PDEA Regional Office kani nagsurat bang giraray sa Naga City commending the City Government of Naga, and ang sabi po ninda, ibabalangibog din ninda ini sa PDEA nationwide na on the part of prevention, igwaning sarong ordinansa ang lokal na gobyerno kang Naga na pwedeng pangarugan sa ibang parte kang Pilipinas. Ang importansya po para sa mga solo parents, sa paanong paagi ta sinda pigtatabang? Maka-discount po sila ng pamasahe. Kadakol pong pwedeng ikatao sa inda, pero ako po bilang chairman ng Committee on Transport sa Sangguniang Palunsod, igwa po kita pighaman ng ordinansa, ngari po maka-discount sinda sa pamasahe. 20% man po yan, tipid man po yan sa indang pang-aral daw. Peace and order, papiyaw sa na po kan mga ordinansang naipasa sa pag-abuti. Medyo dakol-dakol po dyan. Si pagtabang ta duman sa mga force multipliers, si pagbugtak ng fund para sa drug rehabilitation and reintegration kan si mga drug users, drug pushers igdi sa Naga City, iba pang mga kampanya tungkol sa peace and order. Pigsisigatuta ang PNP every now and then kan sa ilang serbisyo, dapat mabilis na serbisyo, dakol po mga resolusyones asin iba pang legislation ang pigkrapta para po masiguro ta na sa toyang katuwang na PNP and other force multipliers talagang nagsisibot para igdi. At the same time po, ang mga barangay tanod sigdi sa Naga, for the first time, igwa na po ning pigaapod na barangay tanod code ang Naga City. And dakulang bagay po ni, tangarig sa parte kang barangay tanod, talagang mamati niya na kabali sinda, pillar sinda sa implementasyon kang peace and order igdi sa Sotoyang Syudad. Pagpadangan po sa kalikasan, ano ining rainwater collection facility? Hindi po, ito pong ang rainwater collection facility, mamandok ang ordinansa na dapat po ang mga eskwelahan, mga private establishments, mga government offices, lalo na sa City Hall, dapat po magbugta kami kani. And pigsugo na po ngunyan kan sa tuyang alkalde na iko po ning task group na mag-adal, tangari pong mag-giboning design, tangari pong pag-budget ko niya na taon for implementation next year, kabali na inyo. This is also one way of helping Mother Earth, our environment, to conserve water. Nakulang bagay man po. And at the same time po, si mga pagtaraw ng kahoy na dapat pong maasikaso. Lalo na ito po mga areas na dapat na bugtakan taning may mga kahoy. May mga areas na dapat halion taman ang mga kahoy because nagpo-post man sa ng danger. Pero dapat pakusugon ta itong lipat sa inda asin kaigwan ng massive tree planting kung kinakaipuhan just to preserve the environment. Nag-establish kita ng driver first aid and basic life support training. Ang PSO po kaya ako, kadakol po nakakaabot sa akong mga reports na minsan ang driver kala nila turog lang sa loob ng tricycle, sa loob ng jeep. Matrapiko na nga Sir Lito, pag agi may turog mang giraray, anday may aram ito pala yung natake na. Kaya nakaisip po kita na dapat maging kasurog ta, mga first aider ang mga driver. So, sa buong Pilipinas, kita lang po nagigibo kani na igwang solidong programa para po sa mga drivers. Kaya po, bako man po sa pag-istorya, hapoton po nindo ang driver, igdi sa Naga, magkiblit ka mo dyan yung para padjak or driver sa tricycle, hapoton nindo kung nag-agi ng training, magigirom duman ninda yan, na igwas indang araw kani. Iyan po, bako lang yan para sa inda bilang driver. Kundi, pagtabang ninda sa laog kang harong ninda because bakong 24 hours katain din ang barangay mobile kang barangay. Bakong sa laog ng 24 oras katain ninda si kapitan. Bakong sa 24 oras katain din ang tanod na may radyo na makakaapod ng ambulansya. So we have to capacitate them. So by this program, tinatabangan ninda ang sadiri ninda, ang pamilya, ang kapwa ninda driver, and si mga yaon sa palibot kan sa indang mga hangin. Edukasyon po, ano ining ordinansa may ginaaraman sa mga estudyanteng tinatawan kang tabang pinansyal pag-abot sa indang research? Gusto ta pong pakusugod ang research igdi sa Naga. Kadakol po kita mga universidad igdi. Kadakol po mga matitibay na mga estudyante. Ngunyan, kadakol po mga research. Sindang ginigibo. Ngunyan, obligasyon kang gobyerno na dapat tabangan ta. Tangari ini pong maging mga research na maging full-blown research and padatulan kan mga succeeding ng mga studies na pwedeng gigibuhon. Saro po sa kaluyahan, kung taano po, gayo na iaangat ini pong pagkandak ni mga research, iyo ang kakulangan ng funding.
Kaya po naisipan po kan sa inyong lingkod kan 2019 sa paagi kang Ordinance 2019-090 na mag-establish kani pong Research and Development Assistance Fund. Ikaw po ning kwartang nakatagama dyan sa lokal na gobyerno Canaga. Ito pong mamakandak ng research about disaster management, environment, engineering, sciences, si mapurso ning mga studies sa masteral and doctoral studies na si mga research na relevant. Pwede po nindang gamiton ini. Pwede po sila mag-apply ng additional funding sa lokal na gobyerno kang Naga. Itong episode featuring barangay electricians, may ordinansa po makita para sa inyo. Igwa po, katabang ta po kaya mga electricians, naiiling ta lang po na very important ng role ninda pag abot ng mga bagyo. Pagkatapos po kaya medyo dahil tangay sila napapansin. Pero kanakaagi po baga mga bagyo, hindi sa Naga City, very important sa indang suporta. Kaya po mabilis si pagbalik ang mga kuryente, lalo na po sa mga outskirts, as in, sa mga laog-laog na parte kan mga barangay. So, gibuan tama po sila ng ordinansa, tangari pong ma-institutionalize ang sa ng grupo bilang sarong strong partner kang LGU. Ano ka importante po ang pagkondukta ng emergency drills sa sarong syudad? Narisata po yan kang nagkaigwan ng mga series of tremors, earthquakes igdi sa tuyong syudad. All along po, nakapokus kita sa pandemic, then all of a sudden po, tinamaan kita ng earthquake swarm. So, ngunyan po, na-revive ito pong pagkakaigwan ng mga drills tungkol sa mga linog. Yaon man po yan sa sarong ordinansa na pigsurikan sa inyong lingkod, tangari pong ma-ready ang mga estudyante, ang mga kamagurangan ta, ang mga residente sa barangay, sa araw kaning mga eventualities. And sana po dahil man mangyari, pero kung mangyari man po at least may basic knowledge ang mga kababayan ta sa pag-execute ng tultul, as in orderly, as in safe na conduct ng pag-react sa mga emergency. Kagawad, last but not the least, paano mo po i-describe ang sa imong karera bilang konsihal kan syudad? Restless po ako, restless. Kadakol kitang naisipan, kadakol kitang, paikot-ikot ko po sa barangay, natsa-challenge ako maray kang na-absorb kong mga pikapaabot nila. Kaya, restless kita, gusto tang ma-address man, makatabang sa pagining legislasyon. Kaya siguro sa one word na yan, restless. The Restless Counselor. Mahiling po nindo, kanakaaging 34 episodes, dakol pong pinahiling ang satuyang team ng mga pagiriba na nakataon ng dagdag na impormasyon sa mga kababayan ta. Hopefully, ini po mga episodes na ni nagbukas kan sa tuyang mga isip. Ini po mga episodes na ni nakadagdag ng impormasyon sa tuya mula sa environmental protection, sa peace and order, sa pagkamuot sa mga pagkakan, sa mga prutas, sa mga tinanom, and sa iba pa, even pagre-react sa mga emergencies and mga disasters. Road safety, kabarali po dyan. So, we hope po, ini pong bilog na team ta, we hope na nakakontribute kami sa indo. Rest assured po na magdidiretso po ini, and kami po ini po para sa mga kababayan ta igdi sa Naga City. Bako lang po igdi sa Naga, kundi sa iba pang lugar. So, congratulations po sa indo. Salamat po sa inyong panagos sa pagtangkilik. Igdi po sa programa ta pong pag-urlayan ta po. Diyos marahay na aldaw, Sendo Gabos. Gusto ko lang magtao ng congratulations po kay Kagawad Lito del Rosario at sa iyang grupo sa pagselebrar ng ika-enot na anibersaryo ng pag-urlayan ta po, kung saan kita po ang pinaka-enot at it's an honor na naging parte kita sa programa mo, na nagtataong magagayon na programa, mga documentaries sa tuyang runa, lalo na sa Naga City, at hopefully magdagos po ini sa mga susunod pang mga taon, ining magayon na programa po para dakol pong mga Nagaeños, Bicolanos at mga iba't pang mga Pilipinos sa buong mundo na makadalan po sa magagayon pong documentaries, mga interviews at mga magagayon na informasyon na tinatao mo sa imong magayon na programa. Again, congratulations Lito at Diyos mabalos po sa Gabos. Congratulations Councilor Lito del Rosario sa imong programa Pag-Urlayan Ta
kada Sabado alas 5 ng hapon. Parang kailan lang pinag-uulayan ta pa lang po ini, sarong taon na po pala. Happy anniversary po asin sa mga katropa kang pag-urlayan ta. Maglawig pa mandugon ang satuyang pag-uribanan. Hali sa Muya Digdi sa radyo natin 89.5. Happy anniversary! Sama-sama tayo, Pilipinas! Nabilog na pwersa kang 105.5 Idol FM Naga. Nagpapaabot kami ng happy first year anniversary kang pag-urulayan ta with Kagawad Lito del Rosario. Adig di po yan sa Idol FM, nadadangog nindo kada Sabado alas 5 ng pagkahapon. More episode Councilor Lito, as in mabuhay ang pag-urulayan ta. Diyos marhay na aga po sa Satuya Gabos. Ako po si Punong Barangay J. Salcedo, kang Santa Cruz ka naman. Nagpapaabot ng congratulations kay City Councilor Lito de Rosario asin sa iyang programang Pag-urulayan ta po sa indang first year anniversary. Lugod, maging productive pa as in informative pa ang sa inyong mga programa sa maarabot pang mga panahon. Sa liwat, congratulations on your first anniversary. Good job. Thank you. Maugmang first year anniversary sa programa Pag-urulayan ta po. Dakulang orgulyo na maging parte kan very informative program na ini sa pamamayon ni Kagawad Lito del Rosario. Congratulations sa Empiron Productions. First anniversary Pag-urulayan ta po. Happy first anniversary, Councilor Lito del Rosario. May you continue to feature meaningful topics and personalities that could add value to the lives of your growing number of viewers. Wishing you more fruitful years in your endeavors. Have a wonderful celebration of the forthcoming Christmas, and may God bless us all. Happy first year anniversary Kagawad Lito del Rosario's program Pag-urulayan ta po. We wish you and all your staff more projects to come and more videos to feature. From all of us po, from Fan 96 Vietnamese Kitchen and Yoki Bukis Chicken and Beer, again, happy anniversary. God bless and more power po. Happy first anniversary for Kagawad Lito del Rosario program. Ang Pag-urulayan ta po from Caperosa Family. Pero na ito man po ni mangyari kundi duman po sa initial partnership ta sa duwang very important na katabang, kaakibat ang 89.5 radyo natin sa pagi po ni Station Manager Pe Mariscal na mabuot na maray si Ma'am na Mape. Salamat Ma'am Mape sa imong team And sa 105.5 Bicol Idol FM sa pagi po ni Idol Bong Villacruz na talagang bigwa para pagayon ang saya pong istasyon ng radyo tangaring pong makaabot sa iba pang kuyan. And sa iba pong mga patrons sa mga nagsusuporta po sa tuyo pong programa. Salamat pong maray sa sendo. Diyos mabalos. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-urulayan ta po. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation.
Sa mga sponsors naman po na nag-suporta sa Tuya, medyo limitado lang po kaya kita dahil kaya kita talaga para approach sa mga sponsors sa tabo na pong dagdag na utang na buot. Salamat pong maray sa Indo. Araman po nindo yan na kamo ang napili kang programang ini na magsustenir sa programa. Salamat pong maray sa Tuya, Ki May, ki Yetbo, ki Joben, ki Kai, sa mga pagiriba. Sinda po at talaga ang naghaman kang programang ini. Sinda nakaisip ka ni Kung baga sa ako naging instrumento lang. So, salamat pong maray sa Indo. Diyos mga Pinos.